Pamiarsa, program Satu Keluarga Satu Sarjana dados silih tunggil program prioritas warsa 2026. Nglintangin program inucap kaaptiang samian kulawarga ring Bali sida miolihang selah antuk ngrasayang pendidikan tinggi. Program Satu Keluarga Satu Sarjana sampun kaunggahang ring haluan pembangunan Bali 100 Tahun Bali Era Baru antuk resmi kakawitin rahina Soma tanggal 22 Desember 2025 lintang. Ring pamargin haluan pembangunan 100 Tahun Bali Era Baru sampun kakawitin, silih tunggilnyane nglintangin program Satu Keluarga Satu Sarjana sane kasokong pinaka program strategis ring sajeroning nincapang kualitas SDM Bali. Program puniki kaulengang majeng keluarga tuara sane durung madue anggota keluarga sane madue gelar sarjana. Gubernur Bali Wayan Koster nugesang, indik mabuatnyane penincapan kualitas SDM dados dasar utama pawangunan Bali ring kala pungkuran. Nglintangin program punika, kaaptiang samian keluarga ring Bali madue selah antuk ngrasayang pendidikan tinggi. Sebenarnya sudah mulai dilaksanakan, cuma peresmiannya aja sekarang. Dalam membangun SDM Bali Unggul, program Satu Keluarga Satu Sarjana sudah berjalan. Program Satu Keluarga Satu Sarjana akan diperluas dan dipercepat mulai tahun 2002, Januari di Ketahnyane, program Satu Keluarga Satu Sarjana matetujon antuk nglimbakang SDM Bali berkualitas tur berkelanjutan. Program puniki cihna kasumakenan antuk ngwangun galah pungkuran majeng yowana Bali, sapisanan ngukuhang sangaskara Bali ring pungkur wekas. Bunga Widrayani, Bali TV.